Фыццаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд зындгонд уӕрӕсейаг академион хореографион ансамбль «Березка». Уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ фембӕлд паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллектив уазӕгдон «Ирыстоны раз». Ансамблы директоры хӕдивӕг Харебаты Ацӕмӕз уазджытӕн загъта гассу ӕмӕ сын раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Дорогие наши гости, наши дорогие братья и сестры, мы вас приветствуем на великой Остинской земле. Она героическая, многострадальная и в то же время прекрасная. Мы вас приветствуем. Мы всегда были вместе. И вот сегодняшний ваш приезд подтверждает вот это. Симды коллективмӕ уазджыты сбуц кодта чысыл концертон программӕйӕ сыххӕст кодтой куыд зарджытӕ, афтӕ ирон кафтытӕ дӕр. Стыр цины ӕмӕ уазӕгуарзондзинадӕй кӕй фембӕлдысты уазджытыл, уый сыл ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд нӕ бӕстӕйы ӕрдзы сконд дӕр. Нам очень приятно быть на вашей прекрасной земле. Мы ехали и любовались природой, горами. Замечательно именно такие праздники устраивать. Мы просто действительно рады очень быть сегодня здесь. Мы впечатлены красотами вашей природы. Она необыкновенна. Она впечатляет своей многогранностью. Ваши горы, они высокие, ваше небо, оно чистое, и оно заряжает необыкновенной энергией. Мы заехали к вам в город и сразу это абсолютно четко ощутили. Не, мне кажется, очень показательный тот момент, что в автобусе у артистов, как правило, стоит такой все время разговор, все время диалог, где-то смешки и вот какие-то вот такие эмоции, разговоры, и наступает секунда, когда видно из окна настолько завораживает, впечатляет, что в автобусе вдруг вот царилась тишина. Все просто смотрят в окно. Уӕрӕсейы боны цытӕн уазджытӕ абон нӕ республикӕйы цӕрджытӕн равдисдзысты аив ӕмӕ цымыдисон концерт. Уый уыдзӕн республикӕйы культурон царды ирддӕр цаутӕй сӕ иу. Ансамбль «Березка» зындгонд у дунейы дӕр ӕмӕ нымад цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы национ хъӕзныгдзинадыл. 70 азӕй фылдӕр сӕ кафты руаджы ӕппӕт адӕмты хӕттытӕн ӕвдисынц Уӕрӕсейы культурӕ ӕмӕ традициты рӕсугъддзинад. Артисттӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ концерты руаджы сценӕмӕкӕсджытӕ банкъардзысты Уӕрӕсейы хореографион аивады рӕсугъддзинад ӕмӕ райсдзысты ӕхцондзинад. Ну, хочется отметить то, как нас здесь встретили сейчас, как ребята станцевали, как нас поприветствовали, и это уже заряжает на концерт. Нужно не упасть в грязь лицом, нужно показать себя, нужно ответить как минимум не хуже, и мы постараемся сделать это. Ансамбль «Березка» — это, безусловно, русские традиции, русское искусство. Выступать перед вашей публикой — это огромная гордость. И, безусловно, тот факт, что мы к вам приехали впервые в День России, накладывает определенную на нас ответственность. Мы с огромным нетерпением ждем встречи с нашим зрителем, поскольку мы с ним увидимся впервые. Мы очень рады подарить ему наше искусство. Мы приехали с нашей программой, которую мы очень тщательно готовили. И мы очень надеемся, что она тоже вас вдохновит национальным русским колоритом. Ансамбль «Березка» республикӕмӕ ӕрцыд проект «Обмен культурными событиями России и Южной Осетии» фӕлгӕтты ӕмӕ реализацигонд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты ӕмӕ Мороз концерты ӕххуысӕй. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон.